Drugą PlayStation. Jedna mistake. Albo gumę na babyka. Nie to PlayStation czasu. Bez prostu nie otworimy. Nie to Nintendo. Kiedyś powiedział, że Marek, jeśli ludzie 20 € tego są nie uwierzyło. Nigdy nie wiesz, koľko trafili spolu. Koľko dolky. Daj to, len ten farebný oddal. Nikdy to nie wiedział stary. Nie daj fotki náhodou. Nie, ja som si zabudla dať. Netreba mi fotiť. Ale... Ty ciebie naleczy. Ja nie. O! O! Ej. Ty to widzę do mnie, to jest... Cicho! Voda! Daj tam aspoň minerálka. Jak to si teší už? No neviem, že či to je minerálka. To bude domáca. No, keby to bola domáca, to je